Saa ku lihira Hype TV zuɣu ka a lihiri maa, man mi ŋun yɛn chɛ ka ti zuŋɔ shini ŋɔ maa paaga n-nyɛ Hussein Mohammed Nakohabila. A ku lihiri background maa ka so yɛn yɛla a ni baŋ ni Tamale daani ka ti be maa ka di pa a yɛla 23 zuɣu. N zuŋɔ daba ayi a ku lihi on social media n-ti pahi ti ʒilɛli puuni, sokam nyɛla ŋun tahira ka di nyɛla ka binshɛɣu motonim daa n-du zuɣusaa ka di yiɣisi salo maa suhu pam. Ka di zuɣu n-chɛ ka ti kpɛna daani zuŋɔ ni ti ti nya ti mini salo maa ka ti di alizama n-nya nya motonim maa ni pahi maa wula n-nyɛ li n-zaŋ chaŋ bɛ polo, bɛ sujee ni nyɛ shɛm ni bɛ ni tɛhiri shɛm n-zaŋ kpa di polo. Di zuɣu n-tahi ti na daa ŋɔ ni zuŋɔ. Di zuɣu a ku be luɣili kam ka lihira n-teera Hype TV ka a lihiri maa, di vuui ka chɛ li. Keep watching. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Yi na ku lihira ti nyɛla ban be Ababu traffic lights maa gbuni, dealer shɛba ban be nimaani maa. Ti mini ba nyɛla ban pun di fiila ka bɛ make some clarifications and bɛ boss maŋmaŋ m-bɔŋɔ ka ti ku yɛn bo o noli ni n-wum di yɛltɔɣa ni nyɛ shɛm. A ni tiri boss. Boss maa sola a yuli? N yuli Mubarak but n ʒiishee ŋɔ yuli Mubi Enterprise. Mani lan nyɛ Motor Dealers Association Northern Ghana, mani nyɛ bɛ secretary. Ok, n zuŋɔ daba ayi ti nyɛ moto daani du gaa pam Tamale tiŋ puuni. A yi be social media a ni nya ka niriba tahira di bahi bahindi ʒilɛli sunsuuni. Sokam nyɛla ban tahiri kaman di ni dealers n-nyɛ ban niŋ nangban yinga n-dari moto maa lesser price. Shɛba kɔya ni kaman di dash 5, bɛ yi dari li mi ni less than 4,000 gba ka kɔhiri li 8,000 plus. Din be sambani polo m-bala ka ti di bɔri ni ti bɔhi nya a mi salo maa ni gbubi shɛm maa yɛlimaŋli be di puuni bee di yɛlimaŋli beni? Hali yɛlimaŋli zaɣ yini ka di puuni. Di kuli nyɛla social media lies ka so kuli ʒini o duu o kɔna ka o hankali yɛl o ni o ŋmamila a ʒiri bahina pɔhim maa zuɣu ka di chani gindi maa. Hali yɛlimaŋli zaɣ yini di ka di puuni. So ku tooi kɔnaivi ni o kɔhi moto less bee o kɔhi moto high. Is Haoju nyɛla established company and the company is based in China. So bɛ mi dealing mi with agents. Agent so ŋun suli maa o nyɛla Togolese gba ka Ghanaian nyo ka o ʒi Togo ka lee yoogi o branch ya ŋɔ ka di beni. So ŋun ʒila moto maa na n-ti sɔŋ o warehouse ka supplyiri tiri o dealers. O supply ta ŋuni yɛn taapira bɛ ni kaman other companies mi ka bɛ zaŋ moto taai ka yi chaŋ ti kɔhi price. Bɛ ni yɛn tin ya mi price n-ŋɔ ka sokam yɛn kɔhi. So bɛ malila uniform price ka sokam kɔhira. So ku tooi zaŋ binshɛɣu pahi di zuɣu. Bɛ ni ku malila uniform price very established ka a chaŋ shop kam the same price ka di kɔhira. So ʒiri n-nyɛli ni so Chinese zaŋla bɔmbo ti wumdi zaa yɛlimaŋli ka di puuni. So n-ku ʒini ni o saɣim company maa yuli bee o ku ŋma ʒiri ka Tamale n-kpɛha Tamale-nim dabiɛm bee n-yɔhim Tamale-nim ka di ŋmanila kaman bɛ ŋariti ba mi yɛlimaŋli ka di puuni. N ti lan wumdi ka shɛba yɛra ni kaman di yi niŋ ka let's say bɛ make la shipment ni bɛ nyaya ka goli puuni ka motonim maa ka di tooi pahi kaman buta zuɣu bee n-gari gba ni ka di mi nyɛla bɛ niŋ shipment once within last month maa puuni and even your duties and everything di nyɛla same thing, so why ka lala shipment maa yɛn niŋ within that range maa ka pahibu maa pahi n yaɣi lala sunsuuni maa ni? A yi lahi bɔri shɛli a ni bɔhi ŋɔ maa, naɣila ŋun pa business man. Ŋun pa business man ŋun mi yɛn understand li. Ba ŋun kam nyɛ business man ŋun understand ya what is happening in the economy of Ghana. It's about the dollar exchange rate. Hali a paɣaba maa, maka moto ko m-pahi binshɛɣu kam, naɣila ŋun bi kpɛri daa nti dari binshɛɣu, binshɛɣu kam paɣimi. Shikiri, shinkaafa, building materials, binshɛɣu kam din dee yɛn yi foreign through the sea ka di nyɛla dollar ka bi dari li. Di paɣimi zuŋɔ a lahi nyɛ dollar against cedi. A bɔri $1, a need one, 8.5 Ghana, what, 8 cedi 50 pesewas, just $1. Amaa before dollar daa nyɛla 6.5 nti chaŋ 7 cedis, nti chaŋ 8 cedis, hali ti chaŋ 1, to di dolila exchange rate maa. Apart from that, yuun ŋɔ puli ni ti ni ku kpɛna, Ghana gomnanti daa yihila tax shɛli port maa ni zaŋ chaŋ automobile, zaŋ chaŋ automobile din importiri kpɛrina Ghana ŋɔ. Di daa nyɛla 30% ka o labisili na. Every rational businessman, o ni labisili na maa, ma cost, increase in cost n bala. So no businessman will bear the cost. O yɛn ship tilimi ni o zaŋ ti consumer maa. Apart from laa tax shɛli bin pahi maa, ka naan lan che dollar, what do you call it, cedi ni sinkiri maa against dollar maa. It's a fact. Ŋun naɣila ŋun bi kpe daa n-ti dari binshɛɣu. Binshɛɣu n-kani ka di nyɛla bɛ ʒirilimi yiri sambani ni na bee bɛ darilimi dollar ka di bi pahi. Ŋun kam nyɛ businessman, he will understand what is going on. Ka how you konko gba? Bɛ ni ku zaŋ nyinyihi nya how, ka how you konko? A yuli loojiya, a lahi ka tira kɔhiri loojiya 47 million. Zuŋɔ loojiya darimi yaɣiri 60 million. Absɔni, wula ka maa kom biɛni, a lan daa nyɛli ka di konko motonim zaa m-pahi ka how you ŋɔ so yɛlli ŋɔ maa ŋuna ka how you konko yɛltɔɣa n-nyɛli. Di nyɛla general ka only moto gba all businesses in Ghana, especially businesses bin importiri business shɛŋa kpɛrina Ghana, bin zaŋdi dollar yiri ti dari binshɛɣu. It's about the exchange rate. A ni daa yi neediri $1 shɛm, cedi shɛli a yɛn zaŋ ti nyɛli pumpɔŋɔ di paɣimi. So din paɣi maa shee a gba paɣi nɛma maa din yɛn chɛ ka a liɣiri di yina. A bɔhaya ni di wula ka ba hali increment niŋ shipment yi kana. A da binyɛra na ti sɔŋ a shop ni ka kɔhi li naai, maa a bi yɛn kɔhimi na ka zaŋ liɣiri maa ti. Wula ka a yɛn niŋ? A yɛn labimi ti da. So di pahi ka a daa ʒili na ka di bi paai ka di na do a shop shee a gba paɣi li. Otherwise a kɔhi liɣiri maa, maa bi yɛn zaŋ li ti. Wula ka a yɛn niŋ? A yɛn labimi, a labi ka di pahi wula ka a yɛn niŋ? Shee a gba paai li din yɛn chɛ ka that is it. So dini n-nyɛ li. So yɛltɔɣa shɛŋa din gindi maa zaa di kuli nyɛla social media lies that somebody who sat in the corner and created it ka put li back ni o deei o cause panic and fear in the. Finally, salo maa suhu nyɛla din yiɣisi pam din ka a yɛn zaŋ mahi ba suhu ka bɛ baŋ ni yɛltɔɣa maa yɛlimaŋli ka di puuni. Bɛ ni ku yɛn yɛli shɛm, bɛ gba ku yuli ma ka moto kɔŋko. Bɛ ma bi kpɛri daa ni. Nolɔri ŋɔ ni, ala bɔi ka nolɔri kana, ala ka try dari shikiri. Shikiri kuri ala ka try dari li. Di daa paai 20 cedis gba. Di daa nyɛla 15 cedis, 17 cedis. Baafu ŋɔ ala ka ti dari li. 25 Ghana cedis. So bɛ chaŋ ti bɔhi ba binshɛɣu din chɛ ka di paai. Di tu ni bɛ chaŋ ti bɔhi shikiri nima ni shinkaafa nim maa gba. Binshɛɣu kam daa nim bɛ chaŋ ti bɔhi bo ka bɛ paai li. So ŋɔ maa ni nyɛ laɣa kara bini maa, so di paɣaba gba galisirimi, dini n-chɛ ka bɛ nya dini maa. So yɛltɔɣa shɛli din beni maa, they should biri tili yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli hali zaɣ yini ka di puuni. Binshɛɣu din chɛ ka motonim maa chani maa, di nyɛla problem ti gomnanti ŋun dii pun ŋɔ maa ka dollar maa sheena tiŋa. Binshɛɣu kam lahi labimi sheena tiŋa. Price shɛli ti ni daa ku dari li zaɣ kura, di yi niŋ dollar maa ka di ku labina bɛ ni daa yɛn ŋmari li shɛm January, no, December, maybe 7 cedis 50 pesewas, ka dollar maa labi sheena to 7 cedis 50 pesewas. Ti ni daa yi dari how do moto shɛli bee moto kam ti ni daa yi dari, di gba yɛn labimi sheena to lala. Problem maa nyɛla dollar. Ni problem maa nyɛla taxes. Government paɣi taxes ka paɣi ka dollar maa gba du zuɣusaa. So a yi kɔhi moto maa in cedis, companies maa ŋuna dollars ka bɛ dealera. Cedis ka ba bukaata because bɛ yi ku nyɛ cedi maa shee bɛ ŋmali n-taɣili dollar. A yaa bɛ o. So yi zaŋla 7 cedis, 7 cedis 50 pesewas n-chaŋ ti nya 1 dollar. Pumpɔŋɔ o yɛn zaŋla 8 cedis 50 pesewas ni o chaŋ ti taɣi 1 dollar. So a gba ni tooi, a ni tooi, a ni tooi, a ni tooi kali li nya binshɛɣu din chɛ ka paɣaba maa paɣiri maa. So n kuŋ nyɛla ni yɛn yɛli ba shɛm, bɛ yim yɛltɔɣa shɛli din be social media maa. Ti gba ni nyɛli di nyɛla binshɛɣu din muɣisi ti pam. Amaa ka ti yɛli yɛlli kam ŋun yi ku kana shee suɣilo. Di yɛlimaŋli ŋuna di ŋmanila di paɣa puli, di bi sɔɣira. Hali a sɔɣili first month maa, second month maa, third month maa, di yi ti paai 6 month, hali di yi bi yina, amaa 9 month di ku tooi sɔɣi. So yɛlimaŋli ŋuna din yina, ti ku mi ni yɛlimaŋli yina ka bi nyɛli. Ti puhiya ka paɣi. Maa ni ka ti mini salo maa ti di fiila ka bɛ zaŋ bɛ ni mali yɛtɔɣa shɛli n-zaŋ sɔŋ. Pumpɔŋɔ ti pa nyɛla ban yɛn paai ban vu mirina dealers maa shɛba ni ti mini ba di fiila ka ti nya nya yɛtɔɣa maa ni chani shɛm maa di yɛlimaŋli nyɛla dini domi sokam blamerila dealers maa ka bɛ gba zaa yɛli bɛ noli ni yɛtɔɣa ka salo maa diri daanfaani. Next ba ma miya. Naam, masa. Paɣa so la yuli? Yuli m-booni Mubarak. Ka a yi niŋdi bimbo? N nyɛla moto kɔha. Ti din be Zigbeli traffic maa. N tiɛha din kuli nyɛ muɣisigu maa zaŋ ti ti nyɛla zuŋɔ daba ayi ka lala yɛltɔɣa maa kuli yina biɛhigu maa ni. So n-kuli ʒini n-create li m-bahi na ka di nahindi biɛhigu maa ni. Bi chɛkila luɣu shɛli polo ka bi yɛli ni moto maa nyɛla 65, ka bi chɛki shɛli polo ka bi yɛli ni di nyɛla 5000. So bin di lala fiila maa ka di be social media, so ka niriba ku kpuɣili as a serious bini ŋɔ, so ka di zaŋ nahani ti, because ti ni maŋmaŋ nɔŋɔ bin pahi moto nim maa di daa nahim ti mi, ka chɛ di ni nahim ti maa, di slow la business maa. Ti yi kɔhiri daily shɛm, ti bi lan kɔhiri la, a tooi yina n paai one week ka bi kɔhi moto hali zaɣ yinga gba. So moto nim maa prices maa increase maa, di affect ti dealers pam, ka bela ka di affect ti. Di nahim ti pam. Kala bin gbubi yɛltɔɣa shɛli ni bi darilimi less than 4000 ka kɔhirili 8000 maa, di pa yɛlimaŋli? No, di bi niŋ yɛlimaŋli. Di yɛlimaŋli ku nyɛla ŋun ʒili from China to Africa maa, ŋuni increase o prices, and then bi excuses zaa nyɛla da ni bin chaŋ bin ʒirili na, import duty maa, ni president daa take la 30% of lala import duty maa. So right now ka o lan pushili n niŋ. Example, kaman moto ni kana through harbour ka di yɛn yina, ka bi niŋ li binshaɣu kam zaaha, ka bi yɔri, example, ka bi yɔri 30, 50 cedis. So ka president take 30% maa, no maa ka bi yɔri ti ku kpalim kaman 30 cedis ka bi yɔra as moto gaŋ kam. So ka di ti ni ka president yɛli no, binyɛra maa increase ya ka dollar rising, so lala binyɛra maa ka o lan pushi lala laɣiri maa zaŋ n pahi ba, so ka bi pa yɔri 50 cedis. So normal o ni daa increase price maa ka ti excuses shɛli n bala maa. Kamani explanation ŋɔ maa, di niŋ very clear, and on social media n nyɛ shɛba ni post that di niŋ ka i niŋ shipment, ka shipment maa kana for this month, it has to take kaman some time ka a kɔhi moto nim maa ka naan tooi niŋ shipment yaha. And here is the case, a niŋ shipment within this month, a yo a duties, everything, ka kɔhiri moto maa 6000 within month maa puuni, ka di tooi pahi kaman buta, a mi bi lan niŋ any shipment. So boli chɛ ka lala pahibu maa pahi, ka di na tooi pahi like three times bee two times in a month, ka di nyɛla yi niŋla shipment for once. Lala pahibu maa zaaha di ku yila owner maa sani ka di zaaha yi, because ŋun ku suli maa bin 2003 ka Dash 5 kana, bi mi ni kana Africa, bi bela Togo, bi main company bela Togo. So lala increase binshɛɣu kam zaaha din ku chana, ŋun owner maa ŋun increase la prices. So hali ka Ghana ka owner ŋun niŋdi? Ka Ghanaian nyɛ o. Ka Ghanaian nyɛ o. O nyɛla Togolese. Togolese, o nyɛla half French ka o half nyɛ Mo. So ŋuni n ku nyɛ main bini ŋɔ. Maa mi shɛba diri fiila daa ni China nim su moto nim maa ka. To shɛba lan bɔhira ni di niŋ ka yɛli ni ka di bi kɔhi, i bi darili 4000 bee i bi darili laɣ shɛli binyɛri maa, to ni bi bɔri ni bi baŋ ala ka i darili ka kɔhirili ala. Normally n tiɛha a yi kana ti lihi ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ, no, Dash 5 ni daa kana first Tamale, Dash 5 daa nyɛla 3500 bin ku kana do. Dash 5 ni ku kpɛna Tamale, lala price n daa nyɛli, ka di ku increase, di ku increase hali n tiɛha right now ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ, a yi da Dash 5 ti ni ku ʒiya ŋɔ, wholesale price nyɛla 8100, ka a yɛn da wholesale price ka n tara maa 8100 ka a yɛn da. So a gba ni dala ka Motor King kpuɣina ka ban yɛn assemble, ka bi assemble, ka a yoba bi liri, ka yo Motor King liri, a profit ni tooi nyɛ 70 cedis bee 60 cedis. So a shi zaŋ a 80 something million n da bini ka bi nyɛ profit ka di pa 100, 8100. 100 wholesale price n bala. Tamale zaa an ku bɔhi sokam, o yɛla Dash 5 nyɛla 8100 wholesale price n bala maa. So nyin dila a gba ni dan kana a store na a tooi kɔhi 82, ka gba zaa mali maybe 100 cedis, so ku kpinli normal 100 cedis profit n bɛ di puuni. So finally, din ka amali na zaŋ ti salo maa sama ka chɛ bi sori nyɛla din yiɣisi pam, ni dealers maa nyɛla ban bi zɔriba nimbɔɣu ka kuriba. So din ka ni kuli zaŋ shɛli ti salo maa nyɛla n kuli suhi ba mi bi zooi suɣulo bin wumdi yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa, di zaa shɛli pa yɛlimaŋli, di nyɛla like so n ku forge li bahina ka di be system maa ni n nahandi ti, so di bi niŋ yɛlimaŋli, so bi zaŋ suɣulo bɛli ti wumdi ni moto maa ni din boogi. Kpa ku wumli lahabali la, di bi yɛli ni din booi, so Naawuni chɛ ka di boogi ka ti zaŋ a tooi ti anfaani. Ti puhiya ka pahi. Ka dibi sɔgla, a yuli nyɛla ŋuni? N yuli m-booni Umar. Umar, ti ni nya maa, a nyɛla ŋun bari Dash 5. A mi when ka a daa moto maa? Jama ni dam moto maa di 3 years ka di yaɣi chani 4 years ŋɔ. Ka ala ka a daa dali? N mi daa dalila 36. 3600. Ka lala ti ni ʒi zuŋɔ dabisi shɛŋa, a mi Dash 5 laɣiri la nyɛ shɛm? Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, di ku nyɛmi a yi wum zuŋɔ biɛɣuni di sali yɛn yɛlila soli gba yɛn yɛrila yɛltɔɣa shɛli. To ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, n wumya ni di nyɛla 40, 82 million. Man ni na wumda last time bɛ ni na zaŋ li cham shɛm la. Ok, ti mi deei lahabali ka di wuhiri ni dealers maa ni bɛ nyɛla ban dari li less than 4000 ni ka kɔhiri li 8000 maa zaŋ chaŋ maa. A mi lala lahabali maa a nyɛla ŋun dihi li tabili bee? To, n gba wum li amaa m bi dihi li tabili ka che m bi nya. Amaa lala high maa ŋɔ ti zaa fabiliri li. Di mi nyɛ lala ka bɛ niŋ ti ti mabihi maa bɛ bi mali ka che ti zaa ku niŋdi yaa laalama n-dari li bari maa. Di paya ti dari li mi yihiri binshɛɣu na pahila a dali chaŋ a bukaata shee. A yi dali na di ku tooi lan yihi laɣiri ti a. So di tu ni bɛ labina ti sɔŋ ti. Ti zaa ni ku nyɛ Musulinima maa. Bɛ zom Naawuni. Bɛ labimina ti sɔŋ ti ka ti nya di. Ka di duri maa ni duri shɛm maa, a ni lihi maa ŋuni n-tu ni ti zaŋ di galimi maa ti? Sometimes ti ni tooi zaŋ ti China nim maa, ti mi ni tooi lan zaŋ ti ti mabihi maa. Amaa ti yi wum China nim maa noli ni, di tu ni ti mabihi maa ti galim ba pam, ka baŋ ni bɛ di ti amaana yuugi. Ka lala a bi lihi ni asanzanim nuu be di puuni, domi din chaɣ n yɛli maa binyɛra ni ti pahiri ŋ-ŋɔ n-duri daa. Ma di tu ni kpamba bee ban mali yee bɛ yina ti zaŋ bɛ yɛltɔɣa n-zaŋ pahi di puuni. A wumya ka kpeen so bee kpambi shɛba yina ti zaŋ bɛ yɛltɔɣa niŋ di ni? Lala ŋuna m bi wum ka kpeen so zaŋ o noli. Din mi nyɛ ti problem maa, so yi ku yina ti nyari dira, ŋun kpalim lihimi ka ban beni maa bɛ nyari bee bɛ bi nyara, di bi nya ŋuna. Ŋun ni nyari shɛli maa, ŋun kpalim yɛn dirimi. To amaa ti ni lee mali shɛm ti suhiri ba mi, bɛ baŋmi ni bɛ ni diri shɛm maa, biɛɣuni chiyaama di sa nyɛla hachi tiba ni bɛ yihi ti hachinim ti ti. Ok, finally din ka a mali ni a zaŋ ti dealers maa ni ka bɛ lihi daa maa. So n puhiri ka paɣiri ba, bɛ dim suɣiro, bɛ yimina ti sɔŋ bɛ mabihi maa. Ti zaa ni ku nyɛ musulinim maa, bɛ sɔŋ ti ka ti tooi bari motonim maa. Ok, ti puhiya ka paɣi. Ti gba paɣiya. Mabia Antire. Naa. Paɣa so daa yuli? N yuli Baba Sali. Mabia paɣa so, a mi a mali moto? Ayi, m mali moto. Moto bo n-nyɛ li? Dash 5 n-nyɛ li. Wa to Dash 5 maa mi zuɣu n-kpɛhi ti na daa ŋɔ ni maa. Zuŋɔ daba ayi ti nyɛ niriba ni tahira on social media mini ti ʒi nɛli puuni ni moto nim maa daa kpalim durila gaa. A mi a wum li bee? Ɛɛ, n wum li, n wum li. Ka a ni wum li maa, wula n-nyɛ a tiɛha zaŋ kpa di polo? Ɛɛ, yɛlimaŋli din lee shee nyɛla kaman yɛtɔɣ shɛŋa din yina ka ti wum ŋɔ maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Diila shɛba bɛ ni niŋ li maa, bɛ kuri ti bahiri pam. Because tiŋgbani ŋɔ a ti ni ku be kpe ŋɔ, ti zaa musulinima n-nyɛ ba. And a kana ti lihi diilanima maa zaa, Musulinima n-nyɛ ba. A baŋla bo? So ka a nini chi yɛn kuugi ka a chi yɛn da bo maybe 4000 plus ka niŋ double of laa a ni dali shɛm maa profit maa, amaa din tam di bi niŋ. Ka bɛ ni yɛli ni bɛ dari li mi 4000 ka kɔhiri li over that maa, a dihi li tabili? Tɔ! Lala ŋɔ ŋuna n na di ku tooi di settle because yɛltɔɣa maa bi na vihi di zuɣu maa ti ku tooi baŋ whether yɛlimaŋli shee n-nyɛ li 4000 maa ka bɛ dali ka kɔhiri 8100 bee 8200 maa bee bɛ dali gari la ti di bi baŋ naɣila bɛ ti ku zaŋla result shɛŋa bɛ ni yɛn bi chaŋ to dama ti dela ni bi chaŋ kootu so di yi ka kootu maa verdict maa yina ka ti baŋ ya whether bɛ shi dalimi 4000 maa ka kɔhili 8000 plus maa for now ti ku tooi n baŋ yɛm. Ka di daa maa ni duri shɛm maa a ni lihi maa banim tu ni ti zaŋdi galimi maa ti. Dealers maa gba bɛ mali galimsim because just that bɛ yi chani ti kpuɣi na bɛ je profit biɛla. Maybe o dali 1 million, o bɔrimi ni o na make additional 1 million dama gban shɛŋa din yina maa lala ka di wuhiri maa. Ka a bi tɛhi ka bɛ gba zaa mali yɛtɔɣa ni kaman dee gomnanti m-pahiri bɛ binyɛra maa daa, dini n-chɛ ka di laɣiri maa be zuɣusaa bee a bi tɛhi ni gomnanti nuu ka di ni? Ti ni deei lahabali maa shɛm maa di ŋmanila bɛ ni tiri ba nɛma maa, China nim maa bɛ ni n-kuli deliver nɛma maa tiri ba. So that means taxes ŋɔ ni binyɛra kam zaa maa bɛ ni yɔri li ka di kanna ti paari ba. So soli kani ni bɛ chɛ ka nɛma moto nim maa daa du pam laa. Ok, so pumpɔŋɔ finally din ka a mali ni a zaŋ ti ban lihiri ti ni dealers maa zaasa. Yɛlimaŋli ŋɔ ŋuna Tamale ŋɔ ni be shɛm maa sokam mali low price. Bɛ malila association nim ʒiinda n price binyɛra ti ka price control. So ma ni di lihiri shɛm hali di ka moto nim maa konko binyɛra pam kpeela yɔɣu ya ŋɔ. So di ku tumdi ku maa at least asanza niriba ka bɛ check prices maa. So da binyɛra maa naan tooi n kɔhiri normal prices. Baa ku ʒimi ka so chani ti zaŋ o bini na n-ti kɔhiri li o ni suhu ni bɔri shɛm ka niriba dara n-tiri niriba wahala. A baŋla bɔ? Amaa ti malila niriba n dala bini ŋɔ 1 cedi ka o chani ti chɛki ka di nyɛ 1 cedi. At least o ni tooi naan kɔhimi li 15,000. A baŋla bɔ? A ni daa niŋ ka ŋunkam kana o mali o association ʒini ka bɛ ʒini meeting maa. Ka bi gbaai bin prices n zaŋ na n ti tiri ti wahala maa din tam maa di bi viɛla. So ŋɔnim maa ŋɔ di tum nanim maa ni asanza niriba maa ka bi yiɣisi zani n lihi prices maa zuɣu ka chɛ Naawuni zuɣu kpe ŋɔ binyɛra pahiri liɣiri n ti naan yaɣa pam. N tiɛha ni o mali shɛm. Wow, a very valid point. I love that one. Thank you. Next one, Mabia. Na. Ami ya yuli. Yuli mbo na Ali Alasa. To ti zuŋɔ dama ti ku nyɛ niriba ni tahira pɔhim zuɣu di bahi bahindi ti ʒishɛhi n zaŋ chaŋ moto nim maa daani duri saa zuɣu shɛm maa. Ami di daa maa ni duri saa zuɣu shɛm a gba wumli bee? N wumya ka bi wum. Di mi ni bɛ shɛm maa moto nim maa dahi maa paɣaba maa bi yi shɛli nyɛla kamani gomnanti ni chɛli jɛli niriba maa din chaɣi lala binyɛra maa niŋ niŋ a gbubi tingbani a gbubila tingbani maa ka ni salo a bi chɛri salo maa suhuyurilim tiri ba. Di sibisi ni kamani gomnanti di bo buɣu bahi ka bi chɛkira zaɣa ka zaɣa a ni tumdi tuun shɛli ŋɔ ala ka bini ŋɔ maa ala ka di kɔhira bini ŋɔ ala ka di kɔhira amaa biɛɣu ŋun ku yi nyɛ o liɣiri o chaŋ ti kpɛ kompini maa n dan yina n gba ti pahi mali sokam bɔri o liɣiri. Ka laa nyini bi mali galimi maa tiri dealers maa. Ɛɛ maa bi mali galimi maa gomnanti ka mali galimi maa tiri. Bi yɛliya ni dash 5 maa di kpɛla 8200 ka di mi nyɛla bi darili mi less than 3000 yɛltɔɣa maa ni yina chaŋ a mi laa yɛltɔɣa maa a deeli tabili. Ɛɛ bin darili laa ka kuni durina ti pahiri maa yaa di yila gomnanti maa sani domi a gba ni kpɛ office bini maa puuni wholesale maa ni ti dali a naan baŋ din nyɛ shɛm bee a di mali buɣu bahi bi naan baŋ din nyɛ shɛm ka daa maa do tingbani ni ka a mulchi maa gomnanti yɛltɔɣa nyɛla wula ka a chaŋ ti ʒiya maa nyɛli di simsi ni a gba bo vihigu niŋ na tingbani maa ni binshɛɣu din di yɛn saɣim maa yuli ka a gba yina ti bi saɣi amaa a chɛ n-ti dealers maa ka bi niŋ laa maa man ŋuna o ku yina ti kɔhi kpali biɛɣu ni ko kɔhi nyɛ nyɔri kpaliŋ tuhili biɛɣu ni o so pahila tuhili bee ka lala sokam mi bɔra tooni chɛndi bi gba mali yɛlimaŋli so man ni ku nyɛ ŋun mali galimi nyɛla gomnanti m mali galimi. Okay, so a galinla gomnanti finally din ka a mali na zaŋ ti gomnanti ka o yina ti niŋ. O yimna ti bo o gba o yimna ti bo vihigu paa n-tili ka bo biɛhigu suŋ ti ti ka ti zaa ʒiya ka ti nini maha ko hali ka moto nim maa konko o ku lihimi daa maa puuni yiŋɔ bini pahiri binyɛra liɣiri shɛm Tamale ŋɔ ko ka ti wum ni bi pahiri binyɛra maa liɣiri yirili shɛm maa a chaŋ tinduya nima a bi nyɛri lala ka daa bin pala Ghana nima. Ok, ti puhiya ka pahi. Zuŋɔ daba ayi ka ti ku wum Facebook mini Tamale tiŋ puuni din ku nyɛ ŋuma ŋuma ni bi boola bee bi kɔhirila Hauju 48 shɛba ni 45 ni n-tiri dealers ni ka dealers kɔhirili 8000 plus. Lala yɛltɔɣa maa mi di bi niŋ yɛlimaŋli. A yi wum ka bi yɛri lala ma di tu ni a gba zaa bɔhi a liɣiri chaŋ nti bɔhi nya nya a ni tooi da lala bee a ku tooi da. Bee bɛ ni kɔhiri li luɣ shɛli polo maa di tu ni a kpe nimaani nti bɔhi ba nya di ni chani shɛm ka naan tooi zaŋ li Bɛ yɛla ni i malila association ka i ni ku ʒini gbaai sokam kɔhim li ŋɔ i malila channel shɛŋa n yɛn circulate li ka di paai sokam. So ni i ni yɛri lala maa din tooi nyɛla din yina maa ka i naan yi pa yina nti di fiila ti sokam ŋun kam lan kana nyin yɛli yo ni ŋ-ŋɔ ni dini chɛ ka yi pa n-yɛri lala yɛtɔɣa maa. Di bi niŋ yɛlimaŋli a yi kɔhiri a daguli ka di muuviri muuviri shɛli ka a ti kpahim liɣiri maa ni pahi maa di ŋmanila di dii bi lan muuvira maa gba zaa nyin maŋmaŋ ka a tumdi chuuta maa kamani motonima maa ni daa dari shɛm din pahi maa di bi lan dari la di ni maŋmaŋ ka di affectira so ka influence shɛli zaŋ chaŋ Hauju pahibu ni shee company maa. Tamale zaa so ku tooi yɛli ni kamani n yɛn pahila Hauju ŋɔ ehe. To di di nyɛla kamani di di bela alaha luɣ shɛli polo a naan tooi kɔɣili waa irin Techima ehe lala areas maa m bɔhi nya nya ala ka bɛ kɔhiri Hauju. Bɔliga ni ya polo ni di nyɛla 6000 nim polo. N di di ka lala to Tamale ŋun bela soochi maa ehe a wumdi ka bɛ yɛri maa di ku tu ni a bɔhi a amaŋmaŋ n chaŋ ti nya ni a dan nya din nyɛ shɛm. So ku ka influence Hauju zuɣu company bini m bala company maa maŋmaŋ bela yiŋ ŋɔ. Ka shɛba yɛri ni China nima a bini bɔni China so nuu ka din ni company maa lan maŋmaŋ beni mi di zuɣu so ka influence shɛli lala n ku nyɛli a gbubi a 50 million ma bi yɛli ni di booya a gba zaa ni chaŋ ti da ehe to ti wum gba ka bi yɛli ni bi kɔhirili 7000 luɣ shɛli polo long time man ŋɔ ti di chaŋ ti vali na a gba naan chaŋ ti dana ti nyɛ yɔri ehe n ti booi kɔhira di ka luɣ shɛli polo lala. So so n-ku yina ti bɔri ni o yɛli ni kaman di daa ni be zuɣusaa maa o yɛn saɣim li mi ka di sheegi bee binshɛɣu. N tɛha din ku nyɛ shɛm m-bala. Haujuu bi booi luɣ shɛli polo. Ti puhiya ka pahi. Despa. Na Despa. Na paɣa so la ayuli. Abdulaziz. En di bi tuni ti lan bɔha ni dash 5 maa daa maa ni duri saa zuɣu maa a nyɛli di zaɣ palli zuɣu ka a ʒiɛm a mi a moto ŋɔ maa ala ka a dali. Yɛma dash 5 maa di ŋɔ di daa maa ni du shɛm maa di na ti zaa lahaʒibisi dama ti daa bi expectiri ni din chaŋ lala to amaa din ku nyɛ means of transport maa zuɣu ka ti ku na be din ni maa ka chɛ yɛma din yɛra di yi nyɛ any other option nyɛli ti naan chɛli babu ŋɔ na because di niŋ laɣiri pam ŋɔ yɛma din dini ŋɔ ni daa yɛn dali min ba daa di daa hali bi daa shim ni 8300 to ka min ba di daa hali yɛmaŋli ŋɔ maa bi daa zaŋ mi 8100. So ka an dali for how long mo? Ayi di 3 weeks n ku bɔŋɔ ho. So ka di daa ti na yiɣisi zuŋɔ daba ayi ka bi pa zali ni 8100 nyɛli maa. Hali gba bi daa shɛba daa yɛ bi gba ni di pa buhimi kana 4500 bee 4000 bini ŋɔ kaman ni daa wumli di daa zabi ma pam. Yeah, bi yɛla ni bi deeri mi ni dealers maa deeri mi 4000 something ni ka kɔhirili 8000 plus. I believe la yɛltɔɣa. Yɛma ŋun ŋuna n ku tooi baŋ dama n bi mi bin deerili shɛm mi kani ka bi deerili mi bi mi bin deerili shɛli polo ŋuna so man ku ʒimi ka bi zaŋna ka n chaŋ ti da n gba zaa wum lala yɛltɔɣali maa ŋuna but like n bi baŋ mi yɛmaŋli nyɛli bee ʒiri. Ka din duri saa zuɣu maa shɛm maa a lihi ŋuni tu ni ti zaŋdi galimi maa ti don a kana ti lihi din tooi niŋ ka goli puuni ka di pahi n pahi buta ŋuni tu ni ti zaŋdi galimi maa zaŋ ti. Yɛmaŋli ŋuna din nyɛ shɛm maa nɛma din ni fun ku be shɛm maa hali ka dash 5 maa konko nɛma in general pahirimi ba ʒɛza din pahibu maa n lan niŋ too much di zuɣu ka ti complainiri maa though n dii ku tooi baŋ the reason why din tahi ka di pahiri shɛm maa but di niŋ ma gba lahaʒibisi pahibu maa ni niŋdi shɛm maa a baŋya bo. Ŋuni tu ni ti galim. Yɛma din tu ni ti galim shɛm nyɛli because an bɔhima bɛn yɛlima ni taxis maa n niŋ too much moto nim maa zuɣu ni din tahi ka increments maa kanna maa. So I don't know whether we should blame the government for making high taxes on laa binyɛra or not. If really government should make high taxes on laa binyɛra, then the government should be blamed. Okay, so finally then ka amɛn na zaŋ ti salo maa. Finally, din niŋ shɛm yaa stakeholders ban tu ni kama like ban responsible for price control min laa binyɛra maa tu ni bi yina n ti find out the reason why the increment is too much. So din dee ni nyɛla there is a need for them to do something to reduce it. Then n niŋ sure salo maa so naan paligi pam zaŋ kpa di polo. Do ti mali stakeholders a ban ni tooi yina ka bi yee du ka niriba ni tooi wum li bee ka di ni tooi paagi company maa maŋmaŋa ka ti nya nya mi company maa ni shɛli mali tiri ba shɛm kpɛ maa laa ka ba mali tiri ti maa bee ka lala. Then di ni pa lala di ŋɔ company maa tu ni bi yiɣisi zani ka pala bi ku company maa yuli. Okay, ti puhiya ka pahi. Okay. Na. Ami yaa yuli. N yuli n booni Mohammed Amin, bɛ popular known Buɣulan saha na, Tamale saha na n nyɛ ma. Okay, en din tahi ti na daa ŋɔ ni zuŋɔ nyɛla moto nim daa n du saa zuɣu ka ti niriba yi complainira social media n ti pahi ʒilɛli ni ka niriba nyɛla ban tahirili di zuɣu ka ti kpɛna daa ŋɔ ni ti ti wum salo maa noya ni ni nyɛ shɛm a mi di daa maa ni duri maa gba nyɛli bee? Yɛlimaŋli ti nyɛli hali ti bi wummi gba ti ninbihi ŋɔ n ku nyɛli live ka moto nim maa daa maa ni duri shɛm maa ka di gbaai ti dabiɛm pam because a yi lihi Tamale ŋɔ ti movement kam kpalinla moto a yɛn chaŋ luɣuli kam di pa moto ka a yuusi bɛ moto nim maa daa maa ni chani shɛm maa di ŋmanila kamani Tamale ŋɔ kala ninvuɣu shɛba ban su Tamale ŋɔ bee ban niŋdi moto maa business maa di bi ŋmani bi zɔri niriba nambɔɣu kamani for instance ti Tamale ŋɔ ka di ku be a yi kana ti yuli Tamale ŋɔ bin kɔhiri like dash 5 bin kɔhiri li shɛm bee check check bin kɔhiri li shɛm n tiɛha a yi chaŋ Bɔliga ka lala ka bi kɔhiri li. I see. Yeah, ya ŋɔ mi ka moto nim maa gariti chani Bɔliga because a yi ship moto nima ka di kana ka bi yihi moto nim maa di ka din yɛn doli so shɛli paai Bɔliga shee di gari ya ŋɔ. A gba bo din dee pala di yila Sankransi polo na ka di ku nyɛla di yila Accra polo na shee di zani ya ŋɔ pɔi ka naan chaŋ Bɔliga. So a mi yuli Bɔliga price bela di konko ka ya ŋɔ price be di konko. So a lihi din chani shɛm maa ŋuni tu ni ti zaŋ galimi zaŋ ti? Yeah, yɛlimaŋli ti yɛn zaŋ galimi zaŋ ti ninvuɣu shɛba n tiɛha a ku lihirila a ka yɛn zaŋ galimi zaŋ ti shɛli ti lee yɛn suhula dealers maa ka nyɔri pam nyɛ daabiligu ka bi kpaŋ bi maŋa n sheeshee moto nim maa daa ka niriba shɛba bɛni bi malila ninkura ka bi be duu bi ku lan tooi ba cheche nima ka bi di try ni bi tooi nyɛ moto nim maa n dan tiba but. Moto nim maa daa maa ni chani shɛm maa n tiɛha so bi kuli bi understand. Goli puuni a tooi ku zaya n ti wum ni bi kɔhiri moto kamani 32 million. A bɔhiri n ti yɛn kana kamani one week time ka a ti wum ni bi kɔhiri la 36 million, n ti yɛn wum ni bi kɔhiri la 41 million ka viɛnyɛliŋga n bala. A gba bo di mi prices maa ni duri maa bi bi yɛri niriba ka bi baŋ n ŋɔ n tu ni di chaŋ. So moto nim maa din pahibu maa ŋuna yɛlimaŋli yɛra din ŋmari ti yɛma pam Tamale ŋɔ di bi ŋmani Tamale ŋɔ mali sulinsi. Ti puhiya ka paai. Keep watching. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Yaa yi ku lihira ka so yɛn nyɛla ti nyɛla ban kpe daa maa ni ka ti mini salo maa ti di fiila zaŋ jɛndi bɛ yɛltɔɣa ni nyɛ shɛli n zaŋ kpa moto nim maa daa maa ni du saa zuɣu shɛm maa. And again ti lahi nyɛla ban kana dealers maa sani ka ti mini ba ti di fiila. And fortunately enough ti nyɛ dealer so maa o nyɛla ŋun nyɛ ni secretary n zaŋ ti Motor Dealers Association Tamale ŋɔ n bala maa. So o nyɛla ŋun clarify binshɛɣu kam ka ti mali tahima ni yi nyɛla ŋun kam follow yiri channel ŋɔ o nyɛla ŋun di anfaani pam. Man ŋun che ka episode ŋɔ maa paagi maa n yuli m booni Hussein Mohammed Nakɔhabila ka entry tira yaa che ka all the time ka a nyɛ ŋun visitiri Hype TV YouTube channel maa ka kpaŋ amaŋ ka a follow it on Hype Media GH on Facebook, Hype Media GH on Instagram and luɣili kam Hype Media GH n dee ku type la a nyɛla ŋun yɛn nyɛ ti ka a follow it and don't forget subscribe to the channel. Boom. Keep watching. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV. Hype TV.